Horas madihita sa luhut na. Di hamuak kadamang doho dainang manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramot yun ni Tuhatta Jesus Kristus. Adorak suta paradi hata ni Tuhatta jumulu mahita martangyang. Asiniroha madihamu doho dame siad debata amata. Dohot sian anak na Tuhan Jesus Kristus Tuhattai. Amen. Hata ni Tuhatta nagabe jamita di pertangyangata di mana tersurat di 2 Timotius sada ayat sada rodi ayat 14. Laus trupu kodo nagabe epistel tuminggu pasapuluno podung Trinitatis tanggal 2 Oktober 2022. Ujahama dihita songonom madidok hata ni Tuhatta. Ahu surat tinongos ni si Paulus apostel ni Kristus Jesus marhiti sian tahini debata marguru tu baga-baga hanguluan na di bagasan Kristus Jesus. Madapoton si Timoteus anak ko na hinaholongan asini roha talup ni roha dami sian debata ama doho sian Kristus Jesus Tuhatay. Moliati rohakku di debata na hului di bagasan rohanayas sian akadopung dope ay somar patsohotan hupay ingot-ingot to diak katangyaku borngin nang arian ay masihol doau marnidaho marningot ilu-ilumi ang giat gok halalas ni rohakku ay huingot do haporsyamu na somarlauki na maringanakya di bagasan opung muburu si Lois nang di bagasan inangmu si Eunike alay doho do di bagasako di haporsyay rohakku. Alani ihu paingot to asa di parata-rata ho si lehon-lehon ni debata natuhoy di nahuapehot tangak ituho. Ay di lehon debata do tuhita to di haguguon to di haholongon to di pangarajayo diri dada to di hatahuton. Ope unak komaila maka tidak ko Tuhatay jala unang hayla honaw na tarhurung humokop ibana doho mahotahe makoko berita nauli sian haguguon ni debata ay di palua jala di jodo hita marhite-hite pajuon na badia dada marguru tu ulauta tung sian tahina doho sian asiniroha na binasabasahot hita di bagasan Kristus Jesus na siyan mula ni mulana. Alay nuaing di papatardo di natarida si paluahita Kristus Jesus ibana do pasohoton hamatian di paulup hanguluan dohot hatoktongon marhiti-hiti barita nauliih. Tusido au di pabakit gabe parjamita dohot apostel dohot pangajari. Alani ido ubahen na marsitawono naw. Alay dang maila audisi. Ay hutad da do ibana na huhaporsiyay. Jalapos dorohakku margugu ibana mga romoti na pinalumehon na ito au rodi arisuguti. Ihutom ma akapoda na tikosi tiruan mo. Songon naung pinigim siya naw ibagasan haporsyaon dohot holong ni roha na di Kristus Jesusi na pinalumehon na dinggani maramoti marhiti-hiti to di porbadia na maringanan di bagasan hita. Ima hata ni Tuhatta. Mabiar dohot maila o madua pangalaho na jujut gabe pangabati di diri ni sasahalak ubahe sudat mangula ulon na. Mardongat tubo do rohabiaron doho maila. Wasadang lau rupeho ninna rupani. Mabia rau maila au. Ima alus na. Wasadang mardala dupeho. Mabia rau maila au. Ima didok mangalus. Wasadang diulaho dope ninna. Mabia rau maila au. Ninna muse mangalus. Wasadang didapot toko dope ninna. Mabia rau maila au. Ima aka alus na jujut tabigisian sasahalak bolo disuruh mangula-ulaon manang mabuat si buaton. Mabiar dohot maila ibana.
akamang dohot tamuinang unak salah hita. Di sada sisi dingkad do na mabiar doho maila. Ay pagarak upe sa sahala kitong do tang dinggan yang adong biar na. Bahaya do jol masisongoni. Aka jol mana sumabiar cenderung do nekat tak peduli tu bahaya na adong. Suak songoni do nang na maila. Tingkad do di sada sisi. Ayolo do nang diboto sa sahala ki ilat gabi pa ilailahon. Gak tahu malu, akhirnya malu-maluin. Unang be, may lahita, nganin na dongan na tu ibana. Alay sa itong dijugulhon. Akhir na gabi may lamasudi doho dongan na ibahin pangalahon. Jadi marbeda ma na martetangga. Di Jakarta do cerita non. Nga masih bapuasan ata be na sida. Ngamar hoho, ngamar kau-kau. Bahkan nga terlibat aka binatang kahewan di perbedaan na sidey. Babi kau, nganin na rupa ni sa tabi. Kau yang babi, ina mamusay mga lusi. Anjing kau yang anjing. Wah, ang babi dohot anjing, nunga be bersih-bersin. Alasay ditaringoti na sida. Ninnarohan na sida di bagasan, jol mado na marbedai, kwarta di padok. Jala dohot kita terlibat di bahin. Ninna rohani sa tabi pinahan dohot panangkay. Terakhir di do inatay matu inata alunay. Pantat lu kayak buka gua. Roma geleng nama do. Itu terbalik. Harusnya pantat gua kayak muka lu. Roma maknai madok. Biarin. Sudah terlanjur. Ima jorupa nih. Molorang diboto be na maila, si patarang diboto be sabban. Jalarang diboto be manangahan na ni dokna, doho na niulanay. Dalam hali ikobotodo na maila, asa unang gabi, pailailahon. Amo kadongan sa haporsyaon, anggo na ni dokna dibaga sa trupukon, unang pabiarhu, jala unang pailahu. Memang akan napakihu kurang dingkat dua teh. Wala tahu do pakihu gabi tabu. Tingkat do nama biar, alay unang pabiarhu. Tingkat do nama ila, alay unang pailahu. Riko do adong budaya malu, alay unang pamaluhu. Ay halak na pailahu, cenderung dui tidak percaya diri. Saya tok seholan na mabiar ibana rupan. Halak na pabiarhu cenderung dui tang olo mangula, tang olo mangalakta, tang olo bergerak. Saya dihantui rohabiari maiban. Suak songoni do na pailahu, manang na tu dia disuruh alasan na say holan maila au. Say ima didok. Akhirna manang na marhua pe dakyabe iban. Homa martangiang ninna maila au, ninna mamangalusi. Jadi manang na tu dia pe ibana, dakyabe tampil. Martadak pe, ikosay didongani na toras na. Taringo na majoyate. Akamang dohot tamuinang, dipaingot Apostol Paulus do si Timoteus, anak kaholongan nay, asa unang mabiyar. Dido Apostol Paulus di ayat pitwi, ay dilehod de batado hita to di hagugoon, to di haholongon, to di pangarajayo diri, dada to di hatahuton, roh ketakutan. Dungi dido apostolima musetu ibana, asa unang maila, janganlah malu. Unang maila ibana maka tidak kutuhani, jala unang dihailahon Apostol Paulus na tarhurung umokop Jesusi. Songod dia do, asa unang mabiar, jala maila si Timoteus maka tidak kutuhani. Jala asa unang mabiar, jala maila ibana mamaritahon berita nauli. Dia ma nanaing si Patupaun. Tutu na perjulu si Timoteus ikom menyadari pabuanunga di bohali omak na ibana. Ima si Eunike dohot opung naburu si Loisi. Ima taringot tu haporsyaw na somarlauki. Iman yang tulus ikhlas.
nunga di warison omak na dohot opung na buru, warisan na macay argatu ibana. Yada warisan arta manang hepeng, alay warisan iman. Odo modal na perjulu, palau roha biar doho roha ila, maka tidakon Tuhani. Memang buidu mabiar jala maila sasahala maka tidakon Tuhani, apalagi molosok kuat dupe hapor siaona. Danga dong dupe na binotona, taringot tu Tuhani. Al na wajar dwe. Ala yang gusi Timoteus, danga dong be alasan na mabiar jala maila. Ala nunga adong modal na, dohot warisan iman sian omakna, dohot opungna. Di somataida peranan ni natoras mempersiapkan gelengna asaunang gabe perbiar dohot parila. Kesuksesan ni sada-sada danak manang ianakon yang terlepasi sian peranan ni natorasna mendidik ianakon nei. Jadi tuhodo na nidok ni pepatahi di balik atau di belakang laki-laki sukses terdapat wanita yang hebat. Jadi mulut apa hobar tuaka ianakon gabibui mah dohonot tasongonon. Di balik atau di belakang kesuksesan ni sada-sada danak ianakon ada wanita manang perempuan na hebat. Isi do na nidok na perempuan na hebaton. Tutu dakolan omakna. Lai doho do opung na buru. Wasadang didok bapakna. Ya tahu sendirilah. Tak pola pinatorang di. Apalagi di zaman nuaingon ate. Tak perlu bihu molo didok. Sahira holan ulaw niya kaina nama. Idaon na mendidik akayanakon. Dahida ma, nuay, isi doon na luja mangajari yanakon. Oma na dokan, si pata sa pito kuluna. Apalagi selama masa kopiti, gabi oma na doon na marsikola. Molo piadong peran ni bapak na, daholan na mangantar jemput na marupan. Alayu nagsalahi tate, naksude ama na tiga pasubuhon istrina mangajari anak. Udang do akka ama nagabi pangajari di geleng. Alay dak persuadaon laus adong dotong amay laus sudia turehon parsikulan ni geleng. Jadi hiama mengelualu sa dana tu bapak na aladong soal matematika sian sikolana. Kebetulan soalon mengenai tabba-tabba. Tang diboto anak nodope menabahon satong at satong. Isuku matu bapak. Sedia do bapak ninna. Roma bapak ni mangalusi. Tomak mo masukun. Roma musi omak ni madok. Omak. Wala nau. Ninna manula. Gabi Roma bapak ni madok tu geleng na. Urado ida palay. Surat to madisi. Satong at satong sama dengan sabotol na balka. Las matuturuhan ni geleng na di alus na nilehon ni among nay. Marsugo nay di pasahat na kuma soal naong kinarijuan na itu guru na. Mamitur di bahe pute 100. Ay di boto guru na do anak ni Isay. Ay kida ni dongan na minum do di lapo duwak. Di boto na sida molo di dok satonga na madok sa botol na geleng. Ima jurupan. Taringo na majuyete. Kamang dohot tamuina. Jadi berani tidaknya akayanako ni tergantung tu peran ni natoras na dwi. Tergantung tu pendidikan ni natoras na. Ahadu diwaris tu geleng na. Ahadu diajar tu geleng. Anggo si Timoteus dang warisan arta di jalo sian omak na dohoto pungna. Alai warisan hata ni debatado. Warisan iman. Iman na perjulu. Napaduahon asaunang mabiar jala maila si Timoteus di na makatidak ko Tuhani doho mamaritahon berita na ulii ikosay di parata-rata ibana do si lehon-lehon ni debatan at ibanay mengubarkan karunia Allah yang ada padanya. Dia do nanidok na si lehon-lehon ni debatan na jinalonay. Karunia Allah yang ada padanya. Nanidok na di si ima tod dihagugoon, tod dihaholongon,
to di pangarajayu diri roh yang membangkitkan kekuatan, kasih dan ketertiban. To di on iko say toktong do di charger. Songon handphone te iko say di charger. Asa unang sangamit to. Iko say toktong do di upgrade dan di update. Iko say toktong do di install. Asa unang ketinggalan zaman. Jala asa unang sangahona virus. Napatuluhon unang mabiar jala unang maila marsitaonon molo ala ni na makatidda ko Tuhani doho mamarita ho berita naulii. Alay mabiar jala maila matong molo marsitaonon ala niya kaulaw na siya. Didok di sada Petrus 2:20-21 sadai ay berita dia may ia benget tamu manao pangalicingon ang gutung ala ni dosa muna. Alay molo benget tamu manao na porsuk balos ni ulaw muna na ring gani ido asi-asi di rohani debata. Ay tusido hamu terju. Ay doho do Kristus manaw na porso kumoko pamu. Tumadikot tiruad di hamu. Asa diuto kamu bogas nipatna. Napaupaton mangihuton kapuda nati kosi. Songon naung binigi na siyan apostoli. Lapatan na selama marsitiupak kita tua kapuda nati kos. Wasa pola mabiar jala may lahita. Jala na palimahon. Ima mangaramoti na pinalumehon na dingkani. Molo di hata Indonesia didok memelihara harta yang indah. Diro dan didok na harta na dingkani. Harta yang indah itu. Harta na dingkan na didok na di si ima tutumar tudu-tudu do itu hata ni Tuhani. Ido harta na sumurung. Ido harta na dingkan. So nataboto na mendidik Timotius sebenarnya bukan hanya seseorang dalam hal ibu dan neneknya. Tetapi juga sesuatu, yaitu firman Tuhan yang tertulis dalam kitab suci. Atik pe kitab suci na nidok na disi, tak songon Bibel manang Alkitab na tatad dan wain dote. Di 2 Timotius 2:5-10 macetak kasno didok disi, huhut ala di botohosian si ete-etehon budope surat na badiai na margugo pabisuk koko asa taruli di haluaun marhite-hite haporsiaw di Kristus Yesus. Ay nasa surati sini hatun ni debatado. Jala hasia memudai, mamicang, pauliulihon, menugu-nugu di bagasan hati goran. Asari pas halak ni debata, obas tunasa ulaun na dingkan. Omma siramotan ni si Timoteus, marhite to di porbadia na maringana di iba. Amuak kadongan, nang hitape, akasihuto Tuhani, lausido na naing toyopota, di na makatidak ko tuhatay, doho na mamarita ho berita na ulii. Pinomat na limayma na gabi bohalta. Atong margugo mahita sa luho na gabi sitidangin ni Tuhani. Jalapos marohata, margugo do ibana, margugo do Jesusi, mangaramoti na pinalumehon na ito hita sa hatu arisuguti. Amen, martangiyang mahita. Mauliati matuhan dihatam na kubigi hami. Pasu-pasu may jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa di perbihok katami perbuih na denggan perbuih na tongki. Di bagasan Kristus Yesus martangiak kami tuho. Amin.